Hi friends, lamsogo norokno ani channel o. Friends, tini hwnkhe chini o Tripura hasteno naikol thangnai, naikol langnai paithak chini wngnai Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni achaima sal. Bubagrani achaima salni no rwksawi ang tini joto ani o naitongnai viewers rokno tei ani o channel bai gwdal tongnai subscriber rokno ani khani hamjakmung tei chibai yapharo. Hwnkhe friends, tini topic khe mase 1K subscribe mani yagulo YouTube o chwng tamo tamo man, abo chwng tak sai manlainai, phai chwng video chwng changlai se mano. O video no sponsor khaikha Xerox and Library Phalnok. Aro tamo tamo khaiman hinkhe Xerox khlai mano, photo tisai mano, lamination khai mano, tei Aadhaar card ni rang bo kari mano. Abono karwi bo nwng bo hai jodi kaham kwrwng khlaiwi nogo achugwi no income khlai muchung khai, bo kaisa company ni samung khlai tongo, RNFI company. Ayang tini bo joto bebak recharge hoite nini PAN card khlainani joto bebak bai twi khlai jodi norok khoroksa bo hai wngna muchung kha khai ang aboni owner Bapon Debbarma. Mister Bapon ni phalnok ni thai khe Damsara o, no Damsara bazar o thangwi bini oro norok Aadhaar card rang kari manai tei ATM thang nangla tei bank o thang nangla. Description o number rwna norok bo bai contact khlai di. Friends, phai chwng video phai chwng thanglai si mano. Hwnkhe friends, chwng 1K subscribe kamani yagulo chwng tamo tamo man hinkhe kainwi mano. Kaisa hinkhe community tab, tei kaisa hinkhe chwng live stream khlai mano. Community tab tamo hinkhe je norok samani kiya kina nukha je ang photo post khaimani, ani je polls post khaimani, je ang je norokno hambai saklaima rok, aborok jotono ang o community tab twi no saklaio, abono hino community tab. 1K subscribe maya sabai to abo khlai maya. 1K subscribe ni kamani yagulo automatically no abo wngwi thango nini channel o. Hwnkhe friends, tei kisa hinkhe live stream. Live stream bahai khlai hinkhe tei sawana nor jodi no game live stream khai muchung khai alada apps tei use khai nangya, nor nini smartphone, jese smartphone ma ang no nwng live stream khlai mano. Alada apps download khai nangya, nini kwbangma live stream khainani apps tongo, aborok nangya. Nono ang o phone bai no live stream bahai khai ang phunuknai, phai norok video chikon se siya naidi. Nokni smartphone ni YouTube apps o thani oro thangwi yang saka o jodi no nini channel 1K subscribe kajak hinkhe oro phaiano plus button, oro thangwi oro kwcharni live o thani. Live o thangkhe oro nukjagano oro nini title, nini title tamo rwnai, nini title ni je nwng muchungmani title. Aphuru khe nwng o camera yang saka tongo, o eko khainadi smartphone. Mo khe je nini phone o screen no je kamani amo screen recording live wngwi nai. Oro nini title phano rwdi, tabuk title khe ang. Hwnkhe next. Next rwna phuru khe oro khe nini thumbnail. Oro thumbnail jesphano rwdi, ikima rwdi, landscape rwdi, landscape rwdi, landscape khe nini phone kekheknai. Abo next, abo khe murkhe rwdi. Oro nini nwng screen khai phuru oro kwbangma nini SMS rok phaikhe bui nuknai. Aboni bagwi nwng jodi permission rwdi, riya khe ba riya. Khe friends no modi khe no nini smartphone bai no norok live stream khlai mano tei alada apps, third party apps nangya. Hwnkhe friends, norok nukha na bai khe live stream khainai. Hwnkhe friends, ang kha khlai norok video chajak khna hinwi, chajak kha like rwdi. Tei mo haino YouTube kwrwngjak video naina muchung khai subscribe khlai tei gana bell icon click khaidi. Hwnkhe tini bagwi jotono hambai.